Dipapai duit ya. Sini han untuk mangudut. Puas demu nih lumpuh ke mangudut. Tai, tanya me Usman gula. Duit buat ruku, au ruku nih. Alah Maria, Maria, pasti ku menyesal mutusannya. Ini ada duit mamah ke motor baru. Hasil jual manuk. Ayam pot. Kuir, belak-belak beler, geber kok. Jaga pamer pai, motor ko baru dibeli mamah ko. Yakin ya? Nggak cuma yakin, mobil yang jenuh atau melamban ko. Sina hasil jual manuk sa? Jelas, muna harga manuk sa kam. Tetap pedam dawah kau, ada hasil lah motor ko baru. Ngeber. Ngok nihan her. Dipa motor mana motor kan ko. Alah, cuma miskin. Coba peh hang pengumuman. Aku ngudutnya, fokus tepi ko. Nak boleh her ko babah motor baru. Pokok mau mak beli. Nah, justru sina duit ko bela beli motor. Hai dok rica-rica ni lah susuk-susuk motor nak. Mi dah apa aku bay hukum mau. Ada tunggu dia. Babah motor baru hukum beli aja. Nah, keji dah, sampai dia kanca, macam aku lupa niku je. Besti doram. Alah, midok dua na niku. Miss nihan bungus mohir. Kepamak muli. Terketir sa. Jelas, nak masa motor baru kah? Dek Mariam lah, aduh aku lupa on. Belum motor review baru, Satria ni ulun sa. Kita halau dua muneh motor mana her? Jelas. Kita akan beli nah. Pucuk-pucak mak beli ko. Lambat ngredit niko. Nak beli motor. Wow, ko. Ay na kami kebun ko her. Nyoba motor baru na sambil ngerayan ne. Dubo mo, sembarangon ko Jawa mo. Ay, dang dah. Kantu benar kena marah mamah ko nya. Agi baru sama kebun na kepa kecewa ko. Ay, benernya sing hadap mamah mana. Mak sanggup niku man, kutnya si jago je mak sanggup. Punjak kini ku. Benar bunda aku si cawa mamah mana. Agak sudah bunda mamah ko. Jaga khusus ni benda lah. Ngebane. Petaka kami kebun ko. Ah, man. Bergesah ku man. Peta. Dia pelak-pelak man sepak ku di kebun deh. Singkian her sifat si tungga ti aku agak pisang-pisang kelapa-kelapa ku do. Ala lagi murah. Di lamban ni bos ko de mahal her. Lagi langsung ni ku motor baru ku je. Iwan pakai her. Pandai ko komplain. Radanya. Alah, mana pelajaran dah sambil apa? Bismillahirrahmanirrahim. Di kebun mula. Hah? Labas ko di san. Lamban di kebun dah. Mana mau nagas? Pandai kau, nji tumbol le. Siapa ngukai na her? Tumbol le picit. Oh, tumbol, maki tumbol mu neh. Kibak ku na. Hak tijal ko ukai. Kalau pakai tumbol. Ay, pa kebun man. Indu mo na hindi lupa niya, her. Ay, tak lupa lalangan tenggalan. Hindi, kado 5 tahun, her. Nakapaksa ko bunda, injin yun na, her. Ay, dan sembarangan motor eh, tadi pa, bay. Simpa siya man. Aman siya, hindi na di dyan, her. Sapa mo na sa kebun, dyan sa kje. Bantu lah, li baru motor ko je. Magani mamah ko na penuh. Ayun man, sabun ko kunti na. Ay, kaya ne. Belum lebuan apa? Inji janjo ne kuak kawasan koher mai dok sebanin ninggul ne. Iwon ko yo. Iwon nya petah her. Dah. Aduh pa kamu kuat dari yan dia mangena. Kau mana lu amak ngena hasil kamu kuat aja. Dia ke keadaan besar gua kerja aja. Penggalahnya. Dah awal pang tu bisa. Dia mu. Ya apa? Motor. Modal ngerokok sah. Itu maling. Mana pula? Habis kan juga awak kamu. Takut. Sah. Awan dor. Dong. Entak nanti jalur dor. Mudah sah. Sah, kira laku ni dia. Mahal ki motor gua juga. Ya kira-kira nak kira. 10 juta ni je sah. Nak raya bab lor. Sah lor. Sebulan tenang am. Cakap tak duit. Dah cok. Gimana? Agak sama ni Han lah. Man saman. Di palus mana? Ansa. Ajo. Ansa kuah. Dijal. Daga. Daga hoji ke mana aku kudo je. Ai. Yuki sebenarnya mak laku sen. Sedang kamu harus pakai cara. Apa cara ni? Kelapa je tegak. Dia nanti putuon. Ditambal pakai tanah kudo. Allah, aduh. Main licik domo neh ni ku kata. Kima kerja mak mengan kam her, petang kamu lang her. Aduh kita. Masak. Allah. Di pa motor ke man? No indu her. Di batuk ku dija lah tu no. Iyo ku batuk dija. Siapa mana si banding aku ni her. Amal terbaru lah mana? Lah ulah benar pe her, sabar. Ai. Baru lah nah. Sabar si mama makan. Belah manuk ko. Belah sepuk ko naman. Tu ada ja motor masa. Sepuk. Bana main pok belah. Awang kau kada sejojonan mu nah. Kepak kelapa je tujuan mak bakal mansa tutus demi demi. Wow. So, refleksnya her ulah sabar. Jadi aku masuk bercanda man umur meniku man man kapan man. Alah, di pado injam pakai ganti motor tu her je. Sumang bunda aku ada duit lah. Hutang sa dipa-dipa. Allah. Yo kado minyak lagi her. Motor man, mana ai, jangan ada pesan. Kena bu mama kena. Man. Man. Nyata her her. Nyata. Leboh ha. Aduh meniku naman. Batunya mak uduk hanan. Masuk ko, tupi ko. Pupok naman yo. Kidebi je mak halun motor ko. Mak mulang nak. Terus ganti dah teman bunda mo. Alah, her her. Bunda aku minta duit lah her, kebanyak ganti. Mana main mak pandai nak buat motor ko na. Okey duit pekahan ambil mak luah mu neh. Mengagas lah kebun mu dilah. Keboh nak. Pada naman mu nak dimulang. Tak lebon dah mo. Kau ada benda aku fikir kon. Megang pai. Balau nak. Ay, miwang gawo juga sana. Motor ba? Tunggu pe kali jayo. Ay, film ni pa lagi lah ko. Benda pai? Lagi berduka lagi. Belang naman tu motor. Ayin here. Sementara ganti ng jeep ay. Janji muna naman ganti na. Ajo, balong ni lagi sini. Irang disipak-sipak ng pekahir. Ni ko dalam sejarah motor J jahir. Motor J singala paling tiros deh. Kemak ne. Kidang bak kono Satria. Ki Satria ada nyak dinong mule. Kidang ki nyak usung ji. Kang kakahabulon ko sa dinong. Ay. Kapar ji. Aduh, bucak bacek cukut ko. Kidang ki usung Satria piu no mak dilak mule. Mak manang fisik tian. Kin ji je. Pe kalah motor, kalah fisik, kalah hunyi nya je. Dah kena-kena geher. Hargaan geh perjuangan ne. Lihat pekah body ne je. Ai. Tahu pi bercanda no eh. Ni ku bercanda ngawah je lebah kelapa no bercanda. Jung ni motor bercanda mu ne. Cuba ukan pai. Perangin pai bunyi na. Nah. Kepa kena air, rajin nian bunyi ne. Kalah sukai piu mo. Mun mu ne luman. Alah doi piu ko. Kepa kau kemulang tak? Kemulang ya. Aduh. Hati-hati. Ay, bugud do kitu hire, gegunjo kon jelma ne. Kidang alhamdulillah selamat banyak kan je. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off.